Kuhay mong balon. Ha? Kuhay mong balon. Dito abot. Hadlok dahil kas balon. Oh. Ano hadlok mga sa balon? Hapak, mama, hapak. Hapak si mama. Oh. Uy. Balon. Palo ang balon? Oh, balon. Paloan, ako ang balon? Oh. Uy. Hadlok dahil ka kan hilak magay na. Sila to. Nga hilak man. Sila to. Nga kayong hilak si Rocco. Sila to. O sige, color ani oh. Ha? O sige, color sa imong sinina. Pink. Ha? Di man na, pink. Oy. Yellow. Kini, unsay color ani? Kini. Dara, tanawa ang pitaka ni mama. Unsay color ani? Dara, oh. Pitata. Ha? Pitata. Tanawa, pitata. Di man ni, unsay color sa pitaka ni mama? Kini, unsay color ani? Kini. Kana. Din. Oh, kini, unsa man ni? Din. Unsay color ani? Yeah. Kini? Zipper? Unsay color sa zipper? Pink. Di man na, pink. Imong chinilas, unsay color sa imong chinilas? Ha? Bak. Black. Black? Oh, bone. Ayaw ha. Kini, unsay color ani? Usa dani ay Ayaw gani na pagdilabti. Kini, unsa man din color ani? Dara, o, tanawa si Ninang. Tanawang kamot ni Ninang, asa? Unsay color ani? Ha? Tanaw na. Sige, tagaan ta kag chubby karon. Very good si Kuya Rocco, dali. bone. Ha? Ilo. Unsay color ani? Kini, Ilo. Di man ni yellow. Unsay color ani? Pareha sa... Ha? Iyit lagi taon. Sa mana oy?